one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, ang KBP, Philippine Standard Time, hali sa Pag-asa, sakto, alas 5 ang hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marhay na hapon sa pangaran kan Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta ngunyan na pagkahapon si Pio Fernandez. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta, enot sa lado nasyonal, mahampang kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ngunyan na hapon ang duwang foreign ambassador para sa saindang farewell call. Nag-farewell call o kaya nag-farewell call na si Ambassador of Sweden to the Philippines, Annika Thornborg, kasubagong alas 2 din hapon, na nagpoon ang tour of duty kan Oktubre 2021. Bago man na-designar bilang ambassador sa Pilipinas kan Sweden, naging embahador mo na ini sa Mexico. Matapos ang tour of duty ni Papua New Guinea Ambassador to the Philippines Betty Palazzo na magiging High Commissioner to the United Kingdom, nagpo na maging ambassador man kan Papua New Guinea sa Pilipinas si Betty Palazzo kan taon 2019. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Mientras tanto, supisyente pa man giraray ang security detail ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio. Ini ang sinabi ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Franciel Margaret Padilla makalis na ibalyo sa National Capital Region Police Office ang nasa 75 tauhan kan Police Security and Protection Group na dating naka-assign para sa pagtaunin seguridad kay VP Duterte. Sigun kay Coronel Padilla, ang nasabing 400 na security detail anhale pa sa Fuerzas Armadas asin magdidepende pa ang deployment kan mga ini base sa aktibidad na aatindiran kan Vice Presidente. Daiman ini maikonsidera na OA o overacting, lalo pa ta pandua sa pinakahalangkaw na opisyal kan gobyerno ang Vice Presidente. Siniguro kan PNP na maagi sa tamang proseso asin irerespeto ang diretsong pangtawo en kaso magsuko na si religious leader Pastor Apollo Quiboloy. Sinabi ni PNP Chief Romer Marbil na dapat na magsuko na si Quiboloy asin magiging ligtas man ini. Tinawan doon kay ni nawara nin ano man na pagbalyular ang PNP kan iserbininda ang mandamiento at de arresto kay Pastor kan Hunyujez. Si Quiboloy ang nakakampang sa kasong sexual abuse asin human trafficking. Sa iba pang bareta, piglalauman na gagamiton kan mga kandidatos ang artificial intelligence asin deep fake sa pangangampanya sa 2025 elections.
Sa Malacanang Insider, sinabi ni DICT Secretary Ivan Jan Uy na nakawagas na ngunyan ang AI deepfake sa Amerika dahil sa paparaning eleksyon sa Nobyembre sa Indang Nasyon. Kung kaya dai na magngalas o kaya nagangalas si Uy kung gagamiton man ini sa Pilipinas, lalo na kung minsan nagiging maatian eleksyon. Magibo sa na inin paagikan o kaya magigibo sa na ini sa paagikan social media platforms na nagiging enablers bako sana para sa impormasyon kundi pati na sa disinformation and misinformation. Dagdagan taan detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, maray na hapon. Please go ahead. Voluntad na nagpundo o posible may nagtaunan in instruction na pundohunaan disilting sa barangay Masarawa Ginobatan kung saan kung matatandaan nagabilog nin resolusyon ng Sangguniang Bayan kanakaging simana sa regular na sesyon kung saan pinagpadinuhan ni Kagawad Babanyaga Chairman Committee on Public Safety and backup ini ni Kagawad July Tingson Committee on Environment hagadon sa Task Force Lahar committee and total stoppage kan ongoing desilting sa barangay Maninila asin barangay Masarawag digdi sa Ginebatan ini sa rason personal na nahiling kandawang konsyal kan sa Sangguniang Bayan kan Ginebatan na sobra na kaharararom kan mga kalot sa dawang barangay asin natutumbo kay ni na mga desilting na ini iyo ang mga barangay sa ibaba delikadong maray and safety kan mga propriedad asin buhay kan mga tao kuniguanin na makukusog ng mga pagbaha asin pag-uran alagad ang resolusyon na nahaman kan Sangguniang Bayan aprobado na ipangani na ipapaabot sa Task Force Lahar sigon kay punong barangay Vicente Baliat kan barangay Masarawag Kasabago kan nakahuro niya to pundo na daa ang disilting dyan sa indang barangay. Dangogo niya to ang tingog ni Kapitan Vicente Baliat kan barangay Masarawag. Actually, pinag-complain naman niya sa Sindro. Sa Sangguniang Bayan? Oo. And then, nag-lang inspection, pina-stop nila. Dahil so, i-sud-sud kwari. Stop naman yan? Oo. Wala na distinting, wala na kwari sa yung barangay mo? Hindi wala kung income. Iba yung tao ko sa Pasway. So, ginagara ka? Saan garaging? Oo, practice na sa ito. Oo. Yan ito pinestop nila. So, pinag-reading ito nung DPWH. Tapos, pinag-quadin ni Sutsot. Kaya that's why na-complain kami. Si Kapitan Vicente Baliat kan barangay Masarawag Ginobatan Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Diretso kan detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Siniguro kang NEDA na nakatutok sinda sa pighaditan na efekto kan La Nina phenomenon sa supply kan pagkaon sa nasyon. Sampang ini kan nakaitaas na La Nina watch o posibilidad na pagkakaigoning matinding pag-uuran sa mga masunod na bulan. Sigun kay NEDA, Secretary Arsenio Balisacan, padagos ang paghanda kan gobyerno sa onset kan La Nina ngunya na Agosto. Enot nang sinabi kan Philippine Statistics Authority, ang langkaw kan paglangkaw kan inflation rate sa 4.4% kan Hulyo, hali sa 3.7% kan Hunyo. Ipiglansar man kan Departamento kan Agrikultura ang Rice for All program na may katuyuhan na magpabakal nin mas baratong bagas sa publiko. Matapos hagadon sa Kongreso ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sayang SONA, tulos na aksyonan kan House Committee on Ways and Means and Loss and Damage Fund Board Law.
Sa paagikan propesto, matatawan ning juridical status as in privileges ang Loss and Damage Fund Board. Matatandaan na nako akan Pilipinas ang pagiging host kang LDF afwera sa pagkakaigon in pwesto digdi. Sinabi ni Ways and Means Committee Chair Congressman Joey Sarte Salceda kan Segundo Distrito nin Albay na maikonsiderar ining panggana para sa mga developing country aron kan Pilipinas na lantad sa efekto kan darakulang industrialized sa nasyon. Sa pagikaini matatawan ning access ang nasyon sa financial resources para sa climate change adaptation as in mitigation measures. Mientras tanto, nadagdagan pa ang mga lugar na nagdeklara ng estado de calamidad dahil sa oil spill sa Limay, Bataan dahil sa paglubog kan barkong MT Terra Nova. Sigun sa NDRRMC, gabos ng 12 lugar kaibanan ng 11 munisipyo asin siyudad sa Bataan ang nagdeklarar kan state of calamity. Mientras na 7 munisipyo asin 2 siyudad sa Cavite ang nagdeklarar man kan state of calamity kaibanan ang Bacoor City, Cavite City, Kawit, Noveleta, Rosario, Tanza, Naik, Marigondon asin o kaya Maragondon asin Ternate. Mantinido naman sa 25,145 ang mga parasirang apektado kan oil spill, partikularmente sa Cavite. Kasunod kaini nagpapadagos naman ang gobyerno sa pagtaunin tabang sa mga apektadong personas. Mientras tanto, nagkaskas ang inflation o hiro kan presyo kan mga barakalon asin serbisyo sa nasyon kan Hulyo. Sigun kay Philippine Statistics Authority Chief asin National Statistician Claire Denise Mapa, nairehistro ang 4.4% ang July headline inflation hala sa 3.7% inflation rate sa nasyon kan bulaning Hunyo. Dahil digdi ang average inflation rate sa Enero sagkod Hulyo uminabot sa 3.7%. Paliwanag kan PSA ang panginot na dahilan sa paglangkaw kan inflation ang mas makaskas na pagsipa kan presyo kan kuryente asin LPG. Sinundan ini kan paglangkaw kan presyo kan food asin non-alcoholic beverages na nasa 6.4% ang inflation rate. Partikular digdi ang presyo kan manok, batag asin sira. Nakatalaan man sa kaya nakaambag man sa inflation ang makaskas na paghiro sa presyo kan gasolina asin krudo. Sa National Capital Region, nagkaskas din 3.7% ang July inflation halay sa 3.1% kan Hunyo dahil sa inflation sa kuryente. Mantang nagkaskas naman sa 4.6% ang inflation sa luwas kan Metro Manila. Dakula ang paglaom kan Bangko Sentral ng Pilipinas na padagos ng mababa sa taon 2025 ang inflation rate o ang paghiro sa presyo kan mga produkto asin serbisyo. Sinabi ini ni BSP Governor Eli Remolona sa iyang paghampang sa deliberasyon kan Kamara para sa propestong pundo para sa masunod na taon. Sa nahihiling ni Remolona, magkakawat sa 2.4% ang average inflation rate. Tinawan doon man ni Remolona na panginot na rason ang desisyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tapyasan ang tarifa na ipigpapataw sa imported na bagas. Katakod kaini sinabi naman ni Remolona ang pangaipon na padagos na pakusugon ang produksyon sa agrikultura bilang pangtapat sa mga aspetong posibleng makaafektar sa inflation aron kan halangkaw na domestic prices din food items, afera sa bagas, masalangkaw na transport charges asin singil sa kuryente. Sa katakod man na bareta, kumpyado si NEDA Secretary Arsenio Balisaca na maaabot kan Pilipinas ang estado kan pagiging upper middle income country sa taon 2025. Sa ibong ini kan mga hagyat pang ekonomiya sa mga nakalihis na bulan.
Sinabi ni Secretary Bali Sakan na importante ang pagpapautob kan Philippine Development Plan para mapakaskas ang pagtalubo kang nasyon sa pagikan manlain-lain na programa asin reformas. Kaiba ng digdi ang pagpapakusog sa sektor kan agrikultura, infrastruktura asin pagsiguro na tama ang pagmanihar sa satuyang ekonomiya. Mabel tandalagan kan mga bareta, pakaliis ka nagkapirang pagirumdum. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried fruit for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nakapagrehistro na ang DSWD ning inisyal na 4,573 na familia o 150,268 individual na apektado kan oil spill hali sa naglubog na MT Terra Nova oil tanker sa Limay, Bataan. Sigun sa DSWD, kadaklan sa mga apektado ang hali sa Central Luzon asin Calabarzon Region. Wara naman na familia na kaipuan na ipag-ibakwar dahil sa insidente. Katakod kay ni padagos naman ang pagtauning tabang kan DSWD sa mga apektado kan oil spill. Maabot naman sa halos 6 milyones de pesos ang ipigtagama na humanitarian assistance sa mga apektadong LGUs. Enot nang sinabi kan DSWD na daining magtagama nin financial assistance para matabangan ang mga parasira na daing nakakapaghanap buhay dahilan sa nasabing insidente. Nagparumdum ang DSWD na mahigpit na ipinagbabawal ang pagbubukas kan mga pigataong relief packs kan mga bakuman beneficiaryos kaini. Sinabi kan DSWD na pagbaylar ini sa irarom kan Republic Act 10121 o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 na ang pagbubukas nin food packs bago makaabot sa mga beneficiaryo asin may magkakanigo ining penalidad. Sigun kay DSWD Special Assistant to the Secretary for Disaster Response and Management Group Leo Quintilla, day pwedeng salidahan ana sa laog kan relief packs dahil para ini sa nangangaipo o kay sa pangapangaipo kan familia sa panahon kan kalamidad. Paglilinaw kaini na solamenteng ang mga naafektaran kan kalamidad arog kan bagyong Karina ang dapat magbukas kaini mantang selyado ini. Si Isay man na mapatunay na nagbalgar digdi, posibleng matawan ng penalidad na day mababa sa 50,000 de pesos sagud kabangang milyon de pesos asin pagkakapreso o pagkakapreso ning anom sagud 12 taon.
Nagpaabot nin pakikidumamay ang liderato kan PNP Anti-Kidnapping Group sa pamilya ni Police Staff Sergeant Nelson Santiago. Nagadan si Santiago matapos mapuruhan sa ginibong rescue operation sa Angeles City kan weekend na nagresulta naman sa inkuwentro. Sigun kay PNP AKG Director Police Brigada General Cosme Abrenica, nagmumundo sinda sa pagkawara kan sarong herwe na ipig-alay sa diri para gampanan sa iyang mandato. Kasunod kay ini siniguro ni Abrenica sa pamilya ni Santiago ang tabang para sa mga masunod daw. Enot kay ini na isalbar kan AKG katuwang ang Chinese Police Attaché ang duwang babaeng Chinese na sinda Zhuo Lin as in Zhuo Yang na enot ng dinukot. Nagpaputok ning badil ang mga suspetsados na nabidbidan na sinda Hukwai kaya Hukay asin Ryudon kung sa tinamaan si Santiago mantang lugalan naman si Police Chief Master Sergeant Eden Akad. Naghiro protesta sa opisina kan DSWD o kaya kan DBM ang grupo kan health workers hali sa manlailain na pampublikong ospital. Ini para ipangapuda na dai supisyente ang inisyong Executive Order number 64 o aumento sa sweldo kan mga emplyados kan gobyerno. Sigun kay Robert Mendoza, National President kan Alliance of Health Workers, bako supisyente sa pang-oral daw na pamuhay ang 24 pesos kada aldaw o 530 na naaprubaran na aumento sa sweldo. Ray nga ni tapig dagdagan. Dagdag pa ni Mendoza sa ibong kan ipinalos na 27 bilyones kan DBM para sa health emergency allowance kan health workers. Dai pa nakakaresibi ang nagkapirang empleados kan nagkapirang local government unit asin pribadong ospital. Apera sa 33,000 na entry salary, pangapunan man kan healthcare workers ang performance-based bonus nila na dapat 2021 pa naresibi alagad sa kunsangunyan, dai pa nakukua. Ultimong bareta sa lado nasyonal, personal na nagpasiring sa Philippine Embassy sa Tel Aviv ang Israeli emergency volunteer sa taho kan nagpapadagos na armed conflict sa pagultanan kan Israel asin Hamas. Partikular ang Israeli non-governmental organization na Zaka na kumpesto nin paramedics asin search and rescue professionals. Sa indang paghampang kay Philippine Ambassador Pedro Leylo Jr., siniguro kay na pinakusog ni Dan sa indang humanitarian efforts. Siniguro kan mga emergency volunteers na handa sinang magtabang anuman na nationalities asin relihiyon. Ang grupo ang kaibanan sa nag-recover sa lawas kan mga Pilipinong nagadan sa pag-atake kan Hamas sa Israel kan nakalihis na taon. Bareta sa ibang nasyon, inako kan Israeli military ang airstrike sa duwang eskwelahan sa Northern Gaza na ikinagadan kan 30 katawo asin sarong local leader kan Hamas. Sigun sa Israeli military, nakaibanan sa nagadan si Jaber Aziz na commander kan Gaza City Base Sheikh Radwan Batalyon. Afera sa leader kan mga na mga tao sa afera sa leader dakol na mga tauhan kaini an na mga Palestinian fighters ang nagadan. Si Aziz ang may dakulang papel sa pagplano kan pag-atake kan Oktubre 7. Sa lado kan sports, tinapos na kan China ang pirang dekadang pamamayagpag kan Estados Unidos de America sa men's 4x100 meter medley swimming sa Olympics. Nangenot si Pan Zhanli sa Chinese team na nagrehistro ng 45.92 segundos na mas makaskas kaysa sa 46.40 segundos na nairehistro kan nakalis na semana sa 100 meters finals. Mantang ang Team USA nagtapos nin 0.55 segundos sa Chinese team asin pangatulong pwesto sa France o kaya ang France. Pugol kan USA na sabing pwesto poon kan magpuna na sabing sports kang 1960. Ininaan panduang bulawan na medalya kan China sa swimming sa Paris Olympics. Sa pangarang ka nagsurulat kan informasyon sa pamamayo asin sa pagdidirihir ni News Director Mardela Angel Mustaza, Jen Matthew Balyaran,
Mega Force Patrol. Padignald Baldo sa Control Technical. Sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako man po si Pio Fernandez. Camille Pratsiambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa